No niin, kaunista päivä kaikille televaattajattele ja jalkpallisõpradele. Ja see on kevad, mida me vaatame. Kevad on käes ja kuigi tundub, et kui kevad on käes, siis midagi rohkemat hing tahta ei oskagi, siis tegelikult üks korralik vutimats annab ainult väikest lisaväärtust ja vürts juurde. Ja nüüd me läksime 77. korda FC Levadia ja Tallinna Flora alustavad oma eeldatavalt väga tulist derbimatsi. Kosoljusin. Hästi palju Sraka peale ja saab rinnaga jätkata. Toom tuli välja, ta oli ebaõnnestunult välja, aga külje võrku. Lubav oli. Väga hea sööt oli Svarkale ja täpselt kaitseliini taha, kus Svarka nagu pool kaitsena üllatas siis Flora kaitseliin. Aga sa tekitad ju sellega ka ruumi, et lased Levadia kaitsetel üles tulla ja siis ja saad... Kuusev saab minna väga peale! Üksinda Kuusev kirutab ja... Ja posti juurest, isegi mitte väga posti juurest, Leppets püüab. See oli ikkagi, võib öelda, 98% moment. Ja roosnub hästi, leiab nüüd Andrei peale peale. Väga ja seina mängsin roosnupult ja lõpuks leitakse rindaja ja selline löök taha nurka. Oli see vast pauk, mida korraldas Nikita Andreev 37. minut. Lööb oma neljanda värava ja väga tihti me sellist lööki need parem, aga nii pidi vinti lüüd. Ja annab Kamse ette poist ja pall tuleb värava peale ja Penalt selles mõttes, et Levadia mängi hakkas jalaga palli lööma ja Flora mängi oli ka peaga seal juures, nii et jalaga nakku lööki ja sellest ei ole muud varianti. Ja päris valusalt ja Jürgenson oli see, kes oli patune, aga seal käis pall või jalg väga valusasti näos. Nüüd ka arupidamine, aga ja Krugloff läheb kaptenina selgitama. Sellet, aga noh, ega seal enam midagi ei muudeta, et võivad seal ju rääkida, aga... Beglarisvili ja Leppmets. Väga kindlalt risti. Zakaria Beglarisvili. Penaltist on Flora seisu viigistanud. Oleme ühe peal ja läheme aga edasi. Jah, et jälle huvitav algus teisele poolajal, tundus, et Levadia tuleb ja tahab näidata, aga üks moment, mis siit liiva käärest läks ja võeti ta maha ja ütleme, Jürgenson teisest äärest ja kui keskväljal on palli kaotus, siis Järvelaid oligi eelmine moment, kohe äär on tühid soon ja talle saab sööta ja kiirusega minna. Jürgenson itse edelus ja palli peale Sfranco ja ei, siiski tuleb, tundus just kui, et ei taba korralikult palli. Ja ilmselt see riivakas oli nii. Võttimisväärne, et Toob ei suutnud reageerida ja tuleb teine Levadial ära. See oli jah, selline imelik moment, et ma vaatasin ka, et kuidas sa nüüd ütleme, et pall tuleb, et ei taba pall, et seal on ainult mammu nees, et pane pea. Keskelt tõusis Saliste kasti, pall jääb Florale, nüüd on Salistel võimalus väga mätta lükata. Ja ongi olemas. Kollane kaart hoopis kellegil, et me ei saa aru. Flora mänge saab kollane kaardi. Beglarisvili. Jaa, seal apeleeriti käele, ma nägin ka, kui see pall, aga kas värav loeb või ei loeb, ma ei saa aru, ei loe. Siis ei loe. Flora igal juhul jõuab pürotehnik võiba. Aga jah, siit sellest... ...tulistada tribüünil Beglarisvili kollane kaart. Et jah, siin on vaja nüüd kordust näha, et mis siin siis toimus, et aru küll ei saanud alguses esimeses momentis. Pilet ei tule pall kastis. Murtakse pall, kellele nüüd lõpuks jääb. Ja siin oli... Näidatakse, et mängitagu, pool minutit on... Ai, tulus! Aga siin tundus ka korrat, et oleks saanud vilistada nagu ikkagi vea, aga lasi Kristo Toffer edasi ja nüüd frustatsioonist tuleb ja tuleb Levadia mängija ja hüppab tagant sisse. Et kui ta näitaks seda momente nagu natukene tagas, et mis seal nagu ennem toimus. Kaarin ei taha püsti tõusta, aga näitab Kristo Toffer kiiresti selle punase ikkagi ära. Ja nüüd siis ongi mäng lõppenud. Me nägime võimsat jalgpallimatsi. Ja Levadia võtab Flora üle võidu. 2-1.